Nyaga raban bedus Allah Taala tu ukai orang sengapa. Iya bisi syarat iya empu tauka kitai madah enta deh requirement iya empu kitai ka nyaga raban bedus Allah Taala tu. Enda ulih dijaga tua enggau penegal tua, enda ulih dijaga tua enggau pengelandik tua. Nama-nama utai ke dikembuan tua asal aja iya ukai enggi Jesus tauka utai ke deka Jesus Tuhan kitai enda ulih dikena tua nyaga raban bedus Allah Taala. Menyadi dalam Kristus, sehari tu aku ka ngemai kitai bekeni kitai ka nyaga raban bedus Allah Taala. Enti tua meratika ba satu Peter bab lima ayat satu datai ke empat. Menyadi dalam Kristus ditu iya bisi madah, Nya alai aku ketuai eklisia, lalu udah meda pemerinsa Kristus, lalu deka sama enggau bempu mulia ti deka dipandangka. Aku meransang kita ke nyadi tuai, ibun bala nembiak Allah Taala ke diasuh ibun kita, ukai ari pejal tang enggau ati ti ransing. Baka ti dikedeka ke Allah Taala kereja kita, lalu ukai laban kita minta gaji. Anang ngaga diri nyadi tuan atas orang ke diibun kita. Tang nyadi teladan ke sida, lalu lebuh Tuai Pengibun pegari, kita deka nerima makota mulia ti enda nemu abis. Tu mih nama utai ku Peter madah ngagai kitai, Menyadi dalam Kristus ketegal pengawa manah, ketegal firman Tuhan tu ditu Peter dijil orang. Iya enda ngira amat mih Tuhan tu ditinggika, dimuliaka, amat mih pengawa Tuhan tu dikerembaika. Aku endang sigi udah dibeli. Aku endang sigi udah mutus ati. Kitai nemu, pengawa Peter tu mayuh reti iya ba kitai iya ke diatu, iya ke zaman diatu. Menyadi dalam Kristus, kitai ke ditegu Roh Kudus tu enda sama enggau orang ti ke ninga ok enda sama enggau orang iya ke ngembuan teori tang nadai pengalaman enggau Tuhan. Tauka kitai ulih meratika iya sida tu ninga tang sida tu nadai kaul. Nya pan ulih nyadika kebuah iya. Amen. Laban lebuh kitai nyaga raban bedus Allah Taala tu, kitai enda tau enda begempung tauka ngembuan kaul enggau Allah Taala nya empu enggau Roh Kudus empu. Mereti kitai. Nyadi ditu menyadi dalam Kristus bekeni kitai ka nyaga raban bedus Allah Taala tu tadi. Ditu bisi tiga iti utai patut ditemu kitai. Dikumbai raban bedus Allah Taala tu tadi semua kitai ti disebut mensia. Ka eh nuan ngelala, ka eh iya di baruh nuan, ok contoh iya carta organisasi kitai ok sanu tu begeto atas tu aku ditu aku ditu ok baka kompeni kitai nya mih. Ya. Asal iya nuan tu ngembuan pengarap. Asal iya nuan tu ngembuan pengarap, dia nuan deka nyadi ketuai ngagai orang iya ke suam-suam kuku, iya ke enda nemu utai tauka nemu utai tang iya narit diri empu. Nyadi, sapa-sapa aja menyadi dalam Kristus, sapa-sapa aja ulih nyaga raban bedus Allah Taala. Bisi kebuah enggau nama utai perlu dikaga kitai. Ngambi kitai tu tadi qualified reti nya ngambi kitai tu tadi uhh orang ti tauka dikumbai competent person iya. Iya orang ke udah terlatih, orang ke udah begulai enggau orang ke nemu, begulai enggau orang ke ke mereti iya ke bepun enggau orang nya tadi mereti kitai laban Tuhan kitai tu iya nya pun semua utai ti manah. Ya. Nyadi nemu satu iya nya tadi tua nyaga raban bedus Allah Taala ukai ngena chara pejal tang enggau ati ti ransing. Nama ku iya? Ukai ngena chara pejal tang ngena ati ti ransing. Ati ti ransing tu menyadi dalam Kristus iya nya ati ti selalu aus ke jaku Tuhan. Ati ti ransing tu tadi nya ati ti nangi ke Tuhan. Ati ti ransing tu tadi ati ti selalu ngemesai. muji sereta nyembah Tuhan. Nyadi nama utai ku aku menyadi dalam Kristus, lebuh nuan diasuh nyaga raban bedus Allah Taala tu, nuan enti nitih ke endang si orang iya ke udah dilatih, terlatih begulai enggau Allah Taala. Orang ngembuan pengalaman enggau Allah Taala, orang udah meratika mukjizat, orang ik udah dikena reti au nya meh ngembuan pengalaman enggau Allah Taala enggau Roh Kudus kitai. Penting amat tu menyadi dalam Kristus laban kitai ukai semina meratika teori aja tang kitai nyaut nama utai ku Bup Kudus, nyaut nama utai ku Jesus dalam Bup Kudus tu. Betul munyi ku aku selalu enti baka au contoh iya dini endur Jesus diau, dini iya diadaka nya betul laban nya background iya. Ok nya manah. Enti nuan ka meda pengawa ajih nuan ka diselamatka ya nuan ka dilepaska ari sitan ari panjuk tu ari panjuk nya godaan nafsu au mangah selalu ka bula nya meh aku madah tadi menyadi dalam Kristus. Nuan enda tau enda semak enggau Tuhan ukai semina kaul. Kaul tu amat tua ngembuan kaul tua nyemak kediri empu laban nya siti pakej jaku nya reti iya. Ukai semina nya aja enti tua merati ke amat laban Tuhan tu tadi iya merening ati. Ok Tuhan tu iya merening ati mensia. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda nyerah kediri empu dulu. Bisi chara iya menyadi dalam Kristus tang ditu aku semina madah ka uhh bekeni kitai nyaga raban bedus Allah Taala. Enti tu meratika satu Samuel bab 16 ayat tujuh, dia Tuhan tu bejaku enggau Samuel, Aku merening ati. Aku merening ati, ku iya madah. Nyadi iya merening ati nuan. Enti nuan alu terus ka nyaga raban bedus iya, tang nuan enda dilatih dulu, nuan deka depress, tertekan, nuan deka stress, runding nuan nyu tusut, nuan nyu nama nya memusatkan fikiran nuan ngagai masalah sida iya tu nya tu nya nyentuk ke nuan dibebanka enggau masalah tu masalah nya. Ok manah enti kitai take care tauka peduli ngagai raban bedus Allah Taala tu chukup manah. Tang empai chukup manah enti nuan bedau betul-betul enggau Allah Taala bedau betul-betul enggau Tuhan Jesus kitai. Mereti nama ti ku aku. Laban tua enda tau enda merening ngagai iya, fokus ngagai iya baru tua ulih ngerejaka pengawa iya enggau nyaga bala raban iya. Enti tua enda fokus ngagai iya, tua deka alah laban foundation iya ke betul amat iya nya sumber-sumber tauka uhh utai ke patut ditemu kitai iya nya tadi Jesus endang Tuhan ti nyadi ti nyadi nama ti nyadi kayu tebelian kering dalam pengidup kitai mereti kitai. Reti nya iya meh asas iya ba dalam pengidup kitai. Baru kitai tu tadi ulih nguling kediri empu ngena kuasa ti diberi iya ngena nama-nama aja meh nitih ku utai ke diajar iya ngagai bala raban bedus Allah Taala tu tadi. Menyadi dalam Kristus enti kitai bisi ngembuan ati ti bechiping kitai ngembuan ati ti enda manah. Ok iri ati ku orang tauka jealous ku orang ok nyadi utai tu ukai enggi Tuhan utai tu sekali iya tama iya ngerusak ke nuan dulu rusak iya pengidup nuan baru iya ngena nuan ngerusak orang bukai enti orang bukai nya enda chukup au enda chukup dalam penemu nadai pengalaman enggau Tuhan semua nama enda ngaga mezbah nama nya betati ke jaku Tuhan siang enggau malam enda nitih ke requirement ti patut nya tadi orang nya mudah tumbang ketegal nuan enggau aku. Ketegal tua enda chukup syarat nya reti iya tadi tua tu tadi pun nyu tumbang ka. Nya utai ku aku nyadi nama utai ku aku ditu iya nya lebih ngagai memfokuskan diri tua musatkan pikiran tua ngagai Jesus Kristus dulu. Nemu satu nya, nemu dua nya baru tua ngereja ke pengawa nyaga raban bedus Allah Taala. Roma bab 12 ayat satu datai ke dua, tua sebagai orang ke nyaga raban bedus Allah Taala tu tadi, tua enda tau enda nyadi piring ti idup ti bebau rengut ke Tuhan. Enti tu mereti ke ba Roma nya tadi, nyadi piring ti idup ngenyenangka ati Tuhan. Ok. Ya. Nyadi piring ti idup, nyadi korban ti idup. ngenyenangka ati Tuhan nya mayuh reti. Enda semua orang ulih ngerejaka pengawa tu menyadi dalam Kristus enti iya bedau nyerahka pengidup iya 100%. Oh, Brother Elvis, kami enda sempurna. Okey, enda sempurna. Tang aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup, ku Jesus. Nyadi, enti nuan ngumbai diri empu enda perfect belama, enti nuan merening ngagai pengidup nuan tauka tubuh nuan ti nemu lelak nya, nuan sigi amat enda sempurna meh laban nuan nadai aku. Enti nuan bisi aku, sempurna nuan laban aku sempurna. Lebuh aku nyebut aku sempurna, nuan deka sempurna baka aku. Nya meh lebuh kitai mati, kitai ti percaya tu kitai idup baka malaikat di serega din. Kitai enda nemu mati. Semua utai meruan magang-magang din. Menyadi dalam Kristus tu mih nama kebuah Baka ni aku tau kudus Tuhan? Aku madah ngagai kitai. Nuan kudus, ku Tuhan, ketegal jako aku madah ke nuan, enda tau enda kudus laban aku kudus. Sama mega aku perfect. Nuan enda perfect, aku perfect. Laban kesempurnaan nuan nya tadi, kekuasaan nuan, authority nuan nya tadi udah dikunchi aku laban nama kebuah nuan udah bedosa ngelaban aku. Reti nya tadi ketegal agi ingat kitai Adam enggau Hawa seduai iya ngelaban perintah Allah Taala anang makai buah ba kayu ba tengah-tengah nyin tang seduai degil alah laban panjuk bala sitan. Selalu pulai ngagai pemungkal au selalu pulai ngagai pemungkal kitai enti kitai ka memeratika uhh pengawa sitan tu bekeni gaya utai tu nyadi au bekeni gaya utai tu tadi nama kebuah bisi ba dia magang. Menyadi dalam Kristus. Ati ransing nya tadi tua merening Tuhan ukai merening mensia. Nya reti iya amat. Betul, ukai chara pejal laban nuan semina dikena. Nuan enda tau mejal orang, nuan enda tau ngontrol emosi, ngontrol pikiran, ngontrol pengidup orang, ngontrol masalah orang. Enda, nuan enda ulih mesen nya laban nuan dipilih amat betul nuan anak Allah Taala tang nuan semina dikena ngambi aku ngerejaka pengawa aku di serega datai ke ba dunya tu. Reti iya ba serega enda tau enda diturunka ngagai dunya. Pengawa aku tai keka aku juluk ati aku desire aku keinginan aku nya tadi enda tau enda diengkah aku ngagai orang. Iya ke dipilih aku, iya ke dikena aku baka nya nya tadi. Enti kitai semina meratika jaku dunya tu tadi iya lebih ngagai orang iya ke ngelaban Allah Taala, iya lebih ngagai orang iya ke enggai ninga tauka udah nemu tadi tang sida nya ditarit baru alah. Okey, nyadi bala orang tu endang sigi enda ngelala. Ukai semina nya aja, sida tu endang sigi ngelaban. Mereti kitai. Nya alai menyadi dalam Kristus, semua utai ke disebut ku tu legi iya nya nuju tauka memfokuskan tauka memusatkan pikiran ngagai Jesus ti Tuhan kitai dulu sebedau tuai nyaga raban bedus Allah Taala. Nya utai ku aku. Nuan semina dikena aja mereti kitai. Nya meh menyadi dalam Kristus. Perlu amat Roh Kudus tu ngerejaka pengawa dalam kitai. Kadang-kadang kitai ngelimitka pengawa Roh Kudus laban kitai ngai tu ngai kurang tu legi enti tua tu ngai kurang nya enti tua betempat tu ngai kurang tu legi aku betempat tu aja aku ngai nyadi bekeni ne. Au ngai kurang nya ujung-ujung tua bepecah ujung-ujung tua nentuka meda orang oh nyamai nya mah aku madah. Sitan, taja pan iya enda ulih disebut dini-dini endur, iya enda baka Jesus ti Tuhan, Roh Kudus, nya dini-dini endur. Tang Sitan tu iya bejegau, iya ngiga orang. Agi ingat kitai? Laban kitai ngelaban pemerintah, kitai ngelaban perintah. Laban bala orang tu endang sigi ngelaban kitai semua menyadi dalam Kristus. Laban bala orang tu endang sigi nganti. Au iya sigi endang nganti nuan ilap. Iya iya naka ulih iya ngachau nuan, Naka ulih iya ngemba nuan. Seagi nuan idup, tu ulih diperati tauka dipechayaka kitai semua. Seagi nuan enggau aku idup, tauka nuan dikena Tuhan, seagi nya sida iya nunggu tauka ngerejaka nuan. Enda iya telaban ke nuan, iya ngelaban orang bukai. Iya ngelaban orang bukai reti nya iya ngemediska nuan. Lebuh iya ngemediska nuan reti nya iya ngemediska orang ti ngasuh nuan ngelaban sida iya. Reti kitai. Tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus. Nyadi, nemu dua. Nyaga raban bedus Allah Taala kitai enda tau enda nyadika teladan ngagai bala bukai. Puin tu sebenar iya amat bisi tegite tu nombor dua endang sigi bisi ditulis au bisi ditulis ba satu Peter bab lima ayat satu datai ke empat. Nyadi ba ditu kitai ulih meratika nyadika teladan orang bukai lebuh kitai nerima Tuhan ke dalam pengidup kitai. Nuan enda ulih nerima Tuhan lebuh nuan enda nyerah diri empu ngagai Tuhan. Nuan enda ulih nyadi ke teladan orang bukai enti nuan enda diperintah ulih jaku nya enda nama nya enggai nyadi enda ulih nuan enda tau enda diperintah ulih jaku nya. Enti tu meratika ba John bab satu ayat satu dia uhh jaku nya tadi iya nya Allah Taala. Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah, Allah itu adalah Firman itu sendiri. Nyadi jaku nya iya nya Allah Taala empu enda tau enda ngerejaka pengawa iya ba dalam pengidup nuan. Nyadi diatu kitai udah nemu, kitai diatu bisi penulung iya nya Roh Kudus ti nulung nuan enggau aku ti nemu semua nama utai di nama utai ke ba dalam Allah Taala, nama utai ke ba dalam Jesus, nemu semua. Iya dianjung laban iya deka ngajar nuan. Iya dianjung iya nyadi kesil. Okay. Sil ke bukti reti iya. Iya bisi ba dalam tubuh nuan diatu. Reti kitai. Menyadi dalam Kristus, pengidup Tuhan enda tau enda dibubuh ke dalam pengidup nuan. Gaya Tuhan, sikap Tuhan enda tau enda dibubuh ke ngagai pengidup nuan laban Semina tu aja nuan ulih nyaga raban bedus Allah Taala. Laban nuan ukai semina nyaga, nuan sebenar iya amat beperang. Reti kitai, beperang dalam alam roh meh ku aku, dalam roh. Mereti kitai. Menyadi dalam Kristus, enti nuan enda dibubuhka enggau semua utai ke ka Tuhan ba dalam pengidup nuan, ari nama tekeka iya dibubuhka dalam pengidup nuan, nuan sigi enda ulih anang. Nibuh ku nyebut anang sigi tengah nyadi. Laban semua utai keka aku, juluk ati aku, keinginan aku enda tau enda nengah aku dulu laban aku aja nemu utai keka aku. Kita semina nitihka aku lalu kita dikena aku. Kita mutar kediri empu ok ti kitai besebut pasal dosa mutar ke diri empu chukup nyerah diri ngagai aku. Nya reti iya tadi. Nyadi semua utai enggi Tuhan endang patut diturunka ngagai anak iya. Sapa anak iya? Kitai semua. Pengawa apai menyadi dalam Kristus. Pengawa apai ke dikerejaka Jesus ba dunya nya bersaksika Jesus laban apai Kitai nemu menyadi dalam Kristus enti tua meratika manah-manah jaku nya nyadi mensia. Jaku nya nyadi mensia. Nama-nama ti kedeka apai, juluk ati apai nya dipeda tua nengah Jesus. Nuan meda aku, reti nya nuan meda apai, ku iya. Oh, baka ni kami ka meda apai deh? Berapa lama aku enggau kita? ku Jesus. Pengawa ti digaga aku iya nya pengawa Apai ti nunjuk tauka besaksi tentang aku, ku iya. Tu utai ku aku menyadi dalam Kristus. Aku rindu ke utai ke dikereja ka Allah Taala nengah Jesus. Pia mega baka ke sehari tu Roh Kudus deka ngena kitai siku-siku. Okay, nitihka panggilan kitai. Amen. Nya meh perlu iya amat Roh Kudus. Laban kitai nemu menyadi dalam Kristus, diatu pengujung dunya. Nyadi, nuan enda tau enda nyaga raban bedus Allah Taala nyadika teladan ngagai bala bukai. Mereti kitai. Nyadi, nemu tiga ke penudi amat iya nya anang ngaga diri nyadi tuan ke atas bala bukai. Penting. Mayuh kitai disebut ketua tauka pengajar ok lah nama-nama aja lah posisi. Bagi aku menyadi dalam Kristus chukup meh nyadi ulun Allah Taala laban kitai udah nemu kitai enda enda ulih terbalas ke. Pengawa ti udah gaga Tuhan sekurang-kurang nya kitai ngambi bahagian. Roh Kudus bisi enggau kitai nyadika penyaup. Tu ti ku aku nyaga raban bedus Allah Taala. Anang ngaga diri nyadi tuan ke atas orang ke diibun kitai. Sapa-sapa aja enti nuan diatu menyadi dalam Kristus siku orang ti ngembuan pengarap ke Tuhan, nuan meh nyaga bala anak nuan. Nuan meh nyaga uhh orang chuntoh iya lebuh maya cell group nya tadi nuan nyadi ketuai, nuan nyadi ke pengajar nya tadi. Jaga meh raban bedus Allah Taala. Mereti kitai. Betul tulung kitai nanggung beban munyi ko Jesus. Jesus taja endang Tuhan iya nyamaka diri iya empu enggau kitai. Amat iya Tuhan tang iya nyamaka diri empu iya enggau kitai. Iya ngemaruhka diri empu ukai ketegal iya endang sigi Tuhan tang ketegal Endang sigi sifat iya ba senya. Sifat iya tu meh perlu amat dikembuan kitai. Amen. Ukai dikaka-kaka. Utai tu genuine, utai tu original. Ya, nya meh pengalaman bersama Tuhan tu penting nyadi dalam Kristus. Ya, lebih-lebih agi ngagai kesaksian kitai. Reti kitai. Nyadi, kitai semina dikena ulih Tuhan aja. Reti kitai, nyadi pengawa Tuhan nyadi nengah Roh Kudus ti bisi ba dalam kitai alu dipandangka ba pengidup kitai. Reti nya tubuh nuan tu endang digaga dikena ngemesaika nama Tuhan, mujika nama Tuhan. Ukai semina nya aja mayuh utai patut digaga nuan laban iya bisi madah terina nyadika piring ti idup ngenyenangka ati Tuhan. Korban yang hidup ko iya yang berbau harum yang menyenangkan hati Tuhan. Enda semua orang ulih ngereja ke nya. Sagi nuan mayuh kebuah oh Tuhan sagi nuan mayuh tanda tanya manah tang nuan enda tau enda madah ke nya tauka menyuarakan nya sada ati nuan ngagai Tuhan kitai. Anang ngagai orang ke kena nemu anang ngagai orang ke sengapa ngai ke nuan nyadi dalam Kristus ditimbal orang ngena jaku enda betul agi. Ya. Be careful kitai ba ati-ati kitai. Tu mung utai ku aku menyadi dalam Kristus. Tinggi ti tunang patut. Au patut bisi ba dalam pengidup kitai au lebuh kitai nyaga raban bedus Allah Taala. Nemu satu ukai ngena chara pejal tang enggau ati ti ransing nyadi. Nemu dua nya tadi iya nya nyadi ke teladan ngagai bala bukai. Nemu tiga nya tadi anang ngaga diri nyadi tuan ke atas orang diibun kita tauka bala bukai. Amen. Aku besampi menyadi dalam Kristus awakka kita bela sama mereti nama utai ku aku tu tadi. Laban semua nya merujuk ngagai Allah Taala dulu. Enti nuan ngaga Allah Taala nemu dua, abis cherita nya aja ulih dipadah ga aku. Tang enti nuan ngembuan Allah Taala ti nemu satu baru utai bukai anya betul. Laban pengudah nya lagi nuan nemu baka ni ka nguing kediri empu nitihka ajar ti udah diterima nuan ari Roh Kudus. Mereti kitai. Ya. Nyadi ibun meh manah raban bedus Allah Taala ngagai pengajar ti meda tu au ngagai ketuai-ketuai kini eklesia kini jaga enggau manah. Betuai ke Tuhan anang betuai ke mensia. Betuai ke jaku Tuhan ti disebut orang anang mengidolakan sida iya. Mereti nama utai ke aku. Ya, bejaga-jaga menyadi dalam Kristus, kingat, pengawa Allah Taala enggau Sitan tu iya nya opposite tauka kitai madah tadi iya nya bertentangan putih enggau chelum. Ya, terima kasih Tuhan merekatka kitai semua laban aku percaya ukai semina ba YouTube tu aja kitai ulih ngerejaka pengawa kitai dini-dini endur. Okey, kereja ke meh nitihka peneka Allah Taala. Nitihka kangau Allah Taala panggilan ti patut untuk nuan. Enti ngasuh nuan kin bejalai meh. Enti iya ngasuh nuan kitu bejalai meh. Laban iya enda ngelebuka nuan. Pengawa ti digaga nuan ke diatu ngerejaka pengawa Allah Taala deka dibayar laban. Iya enda kala ngelebuka kitai. Iya enda kala bula. Nya meh nama kitai enda betul-betul enggau Iya. Sedangkan kitai sepatutnya nama nyerahka diri empu 100%. Betul ke enda? Nya meh laban pengarap tu ngenyenangka ati Tuhan. Ati iya gaga lebuh iya meratika nuan arap ke iya. Amen. Temu baru kitai menyadi dalam Kristus. Terima kasih sekali enda ngagai subscriber iya ke udah ah, meda video tu like ataupun share video tu ngagai orang bukai. Tuhan merekatka kitai semua. Shalom. Amen.